Ndithunyiwe ngabaphantsi. Bendixelela imiphefumlo ayilelanga kuthula yabo balele phantsi. Ngoba ubuXhosa bethu bayabunyelisa babujongela phantsi. NdingumXhosa ndiyaxhosa isiXhosa sakwaXhosa. NdingumXhosa ndizohlala ndixhosa isiXhosa sakwaXhosa. NdikwaXhosa ndingumXhosa nje ndizohlala ndingumXhosa kwaye ndizofa ndingumXhosa ndogqiba ndingcwatywe ngokwesiXhosa. AmaXhosa ndiwabona engamaxhoba kumaxhonti eli lizwe anentlonti. UbuXhosa abuveli bazincutshe kwiilwimi zezi ntlanga abanazo neentloni. Abaphantsi abalelanga kuthula bayaguquguquka emangcwabeni. Yiloo nto ingunobangela wokutyunjwa kwam ngoba amaXhosa alahlekile emhlabeni. Zivuliwe iingcango ndithunyiwe ngabaphantsi bengalibelanga unombathisa ifele lam lembeleko. Zifezekisiwe iinjongo zam ndaphehlelelwa ngobuXhosa bam ndisengaphakathi kwesikamama isibeleko. Ikhalile ibhokhwe yam ndiwutyile umkhono wam ndilamkele isiko lwam kwabekho ngaloo mhla ibilitheko. Zantshula intsikelelo ndasokwa ngamazwi angumsimelelo ndawugqiba ndatsho ndathanjiswa ngethe yagqwesa imbeko. Abaphantsi bandithumile elizweni bandinika umyalezo ndiwuthathe ngazo zozibini ningaphozisanga maseko. Ndalishiya elakwaXhosa ndisingisele edolophini ningadingi nto nditsho nezinto zemboleko. NgesiXhosa ndiyazingca ngobuXhosa bakwaXhosa ndinemincwimbi ngoba isiXhosa asihambi sodwa sihamba nenkolelo. Nto nje kwafika abaseNtshona banyanzelisa isiNtshona waze umXhosa watshona entyumpantyumpeka kwezasentshona zajula le ezakwaXhosa inkolelo. Ndisisithunywa sabaphantsi. Ndithunyiwe ngabaphantsi. Bendixelela imiphefumlo ayilelanga kuthula eyabo balele phantsi. Ngoba ubuXhosa bethu bayabunyelisa babujongela phantsi. Indlela yobomi inde ngeyona ndlela ndiyihambile ngezihlangu ezingenamphantsi. Suke ndayibona imilenze yam iqulaquleka inkantsi. Kaloku apha eMzantsi ubuXhosa bomXhosa buyaxhwithwa kweentsiba zentaka buphele phu. Suke ubone umXhosa isonyelisa omnye umXhosa ngobuXhosa bakhe ngoba yena uqobo lwakhe engumXhosa nje isiXhosa samaXhosa nabaXhosa baso bajongela phantsi. Zingamasikizi izinto enidibana nazo kweli lizwe ndibona isizwe sakaXhosa siphila kalusizi. Ndixhukuxeka ngakumbi emphefumlweni xa ndifumanisa bangabantu abamhlophe emizimbeni emnyama okomsizi. Sebade behlukumezana, bemonelana, bebulalana kwabodwa ngezinto zabamhlophe ngokungena lusini. Indixhele ngakumbi emphefumlweni le yamasiko nezithethe ezenzelwa edolophini kwindawo engenabuhlanti busulungekileyo apho sinothi sithethe khona nezinyanya zakowethu xa Nduvula umlomo ndibakhumbuza ngobuXhosa kuvela gqiyazana lithile lisithi hayi wethu. Isiko lobudoda liyintlekisa kumabonakude. Ndiyindoda yomXhosa loo nto uyibona ndile kude. Abamhlophe bayazama ukundiphuca lona eli siko. Kaloku umsebenzi sisinyanzelo ngoba ikati soloko ilele eziko. Luqhubeka nje olu hambo ndibuva ubuXhosa bakwaXhosa buphuma kum. Sele ndibizwa ibharu ekuhlaleni ukuzithemba ngesiXhosa kuphumile kum. Fele lam lebhokhwe yam ndikujula lee awusiyo nto kum. Iziyalo zamaxhego sezivela kaluzizi kum. Yahamba iminyaka ningasabuyeli ekhaya. Amaxhego sewecinga uqhagamshelana nokhumbula ekhaya. Imali ndiyinxiba kum esiqwini andithumeli nepeni ekhaya. Utywala sele ndibusela imihla nezolo nabakhaya. Abaphantsi ndabafulathela, izithethe ndaziyekelela, ubuXhosa ndabunikezela, ubumhlophe engqondweni ndabubethelela. Ngoku ndingumntu omhlophe emzimbeni womntu omnyama, ndinento ebajongela phantsi abantu abamnyama. Umyalezo wobaphantsi waphelela esithubeni. Kungekudala nam ndizophelela esithubeni. Esibayeni sengcinezelo yabamhlophe sendingakwazi nokunyubeleza ethubeni. Sele ndicamagusha ndingxengxeza kumabhele ukuze andikhuphe nam ethubeni.